Паян Мускавра Федераци Канашӗн председателӗ ҫумӗнчи наукӑпа эксперт канашӗн ларӑвӗ иртнӗ. Унта биоэкономика тытӑмӗнчи саккуна улшӑнусем кӗртесси пирки тата регионсенче биотехнологисене аталантарасси ҫинчен калаҫнӑ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑннӑ. Михаил Васильевич республикӑра агропромышленноҫ комплексне биотехнологи никӗсӗ ҫинче аталантаракансене, ял хуҫалӑх таварне тӗрлӗ тӗплӗ тирпейлекенсене, ҫӗнӗ йышши производство хута яракансене пулӑшни пирки каланӑ. Лару пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Хваттер ыйтӑвӗ паян чи ҫивӗччисенчен пӗри. Ҫакна Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн йышӑну пӳлӗмне килнисем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫынсен ыйтӑвӗсене паян Федерацин Чӑваш Республикинчи тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров хуравларӗ. Интернатра вӗренекен Настя социаллӑ педагогпа пӗрле пурӑнмалли условисене лайӑхлатас тесе пӗрре кӑна мар пуҫлӑхсем патне ҫитнӗ. Анчах ыйту халӗ те вырӑнтан тапранман. Хӑй вӑхӑтӗнче хӗр пиччӗшӗпе пӗрле хваттерте пурӑннӑ. Вӑхӑт иртсен тӑванӗ ырӑ мар шухӑшлӑ ҫынсемпе туслашнӑ. Халиччен темиҫе хут та ӑна судпа айӑплама ӗлкӗрнӗ. Хваттерте пурӑнма условисем те, кӑмӑл та ҫук хӗрӗн. Пиччӗшӗ коммуналлӑ пулӑшушӑн чылай вӑхӑт тӳлеменрен шыв та, ӑшӑ та пама пӑрахнӑ. Тӑлӑхсен программипе хваттер илеймест вӑл. Тӑваткал метр ҫителӗклӗ шутланать. Федерацин Чӑваш Республикинчи тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров тивӗҫлӗ йышӑнусем тума шантарчӗ. Ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса парас пирки каларӗ. Ку енӗпе прокуратура ӗҫченӗсене тимлӗрех ӗҫлеме хушрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Ирина вара «Земский тухтӑр» программӑпа килӗшӳллӗн ниепле те укҫа илеймест. Тӗп хулари иккӗмӗш больницӑра тӑрӑшаканскер ятарласа район поликлиникине октябрӗн 31-мӗшӗнче ӗҫе вырнаҫнӑ. Анчах министерство хальлӗхе документсем йышӑнмасть имӗш. Хӗре кун пирки тӗплӗн ӑнлантарса пачӗҫ. Заявление тепӗр ҫул январь уйӑхӗнче ҫырса пама сӗнчӗҫ. Хальхинче ҫынсен ыйтӑвӗсене министерство ертӳҫисем ҫеҫ мар, вӗсен ҫумӗсем те, прокуратура ӗҫченӗсем те хуравларӗҫ. Паян килнӗ кашни ҫын ыйтӑвне мӗнле татса панине хӑйсем тӗрӗслесе тӑрассине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Пур ыйтӑва та татса пама пулма йывӑртарах. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗр ыйтӑвӗсене паян татса пама пулать, хӑш-пӗрисене ыран, тепӗр ыйтусене вот питӗ нумай вӑхӑт кирлӗ. Ҫапах та тӑрӑшсан халӑха пулӑшма пулать. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн халӑха йышӑнмалли пӳлӗмӗн ертӳҫи Геннадий Федоров халӑхпа кашни уйӑхра ытлари кунсерен тӗл пулать. Унта Шупашкарта ҫеҫ мар, аякри ялсенчи ҫынсем те хӑйсене хумхантаракан ыйтусемпе килеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кунта чылай ҫын пулса курнӑ. Ытларахӑшӗ пенсионерсем, ӗҫлекенсем тата ӗҫсӗррисем. Кашнин хӑйӗн ыйтӑвӗ. Вӗсенчен пысӑк пайне коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн тарифсем тивӗҫсӗр ӳссе кайни, пурӑнмалли условисем япӑххи, эмелсем хакланни, пенси пӗчӗкки тата ӗҫ тупма йывӑрри кулянтараҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн йышӑну пӳлӗмне кунта халӑх нумай килет. Вӗсен ыйтӑвӗсем питӗ сарлака тесен те пулать. Ну, ыйтусем ҫӑмӑл ыйтусем мар. Вӑл социаллӑ темӑсем, ыйтусем, вӑл пирӗн ҫак коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе халӑх кунта питӗ нумай килет. Вот ҫав ыйтусене татса пама эпир кунта чӗнсе илетпӗр тӗрлӗ специалистсене, тӗрлӗ пуҫлӑхсене, вара вӗсемпе пӗрле халӑх лартнӑ ыйтусене татса тӑрӑшатпӑр. Ҫынсене ятарлӑ графикпа депутатсем, вӗсен пулӑшуҫисем, министерствӑсемпе ведомствӑсен ертӳҫисем йышӑнаҫҫӗ. Хӑш-пӗр ыйту тӗлӗшпе кӑткӑслӑх сиксе тухсан вӗсене татса пама ку енӗпе ӗҫлекен тытӑмсене ярса параҫҫӗ. Вырӑнти яваплӑ специалистсем ыйтусене тӗплӗ тишкереҫҫӗ, хӑйсен пӗтӗмлетӗвне ҫӗршыв правительствине ҫитереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.